Петропавл қаласының жылу және су құбырының тозығы жетіп жарылған. Оны жөндеу үшін қазылған көшелер сол күйінде қалып отыр. Мынау жолдар қазып атыр. Қиын болды. Шай ыстық су болған жоқ бізде. Мынау балаларды емханаға апару сас. Жөндеу жұмыстарын қолға алған мердігер компанияның шалағай жұмыстары туралы кешкі қорытынды жаңалықтарымыздан Сағындық Сәбитұлының репортажынан көріңіздер.